Kementerian Agama melalui Direktur Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh Hilman Latif merespon usulan penghapusan subsidi biaya haji tahun 2023. Menurutnya, Kementerian Agama masih mengkaji hal itu bersama dengan Majelis Ulama Indonesia dan DPR RI. Meski demikian, Hilman mengaku pihaknya sepakat untuk mengurangi anggaran dari subsidi tersebut khususnya untuk merumuskan keuangan haji yang berkeadilan. Saya sepakat bahwa harus ditinjau, tinjau ulang. mau nggak mau harus ditinjau. Tapi nanti kita akan tawarkan satu kepada rekan kami dari Komisi 8 DPR RI yang kemarin juga menyinggung masalah itu. Uh, ya proporsi dari jamaahnya akan berapa persen? Ya. Kalau kemarin itu sampai uh, 40. 40 ya subsidinya 60 lah ya. Ininya dari zamannya 40. Kita ingin Keseimbang. Uh, Hilman melanjutkan besaran dana talangan haji saat ini lebih besar dibandingkan dengan biaya pokok atau biaya yang dibayarkan jamaah haji Proporsi biaya talangan, kata Hilman, bisa mencapai 60% dengan biaya pokoknya sebesar 40% Kemenak juga sebelumnya mengatakan ada kenaikan biaya perjalanan ibadah haji atau BP hingga lebih dari 97 juta rupiah pada penyelenggaraan haji tahun 2022. Dari besaran tersebut jumlah yang dibayar jemaah haji sebesar 38,9 juta rupiah atau 40,7 persen. Sementara sisanya dibayarkan melalui nilai manfaat dana operasional pada musim haji 2022 yang hampir 60% atau 59,7 juta per jamaah.